Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali lagi ya di channel saya Adris Kumbang. Pada video kali ini saya membagikan pengalaman tentang cara menggurah batuk yang susah sembuh, yaitunya batuk kering ataupun yang berdahak ataupun yang gatal-gatal di tenggorokan. Jadi caranya kita dari daun sirih, kita gunakan daun sirih ini untuk menggurah batuk tersebut. Jadi pertama-tama daun sirih ini akan kita peras terlebih dahulu. Kita peras sampai airnya menjadi hijau. Jadi sirihnya ini adalah sirih biasa ya teman-teman, bukan sirih merah. Jadi air yang kita gunakan untuk memeras daun sirih ini sebanyak 1 gelas ataupun 2 gelas paling banyak. Tapi saya menggunakan tadi hanya sekadar 2 gelas air saja. Jadi sirih yang kita gunakan ini banyaknya sebanyak 15 lembar ya teman-teman. 15 lembar kita peras sampai airnya hijau seperti ini. Jadi sekarang ini air sirih ini akan kita saring supaya bersih untuk menggurah batuknya. Jadi setelah kita saring seperti ini, obat ini udah siap digunakan. Cara menggunakannya cukup simpel. Bisa teman-teman lihat cara menggunakannya di sini, akan saya praktekkan langsung kepada teman-teman. Oke teman-teman, jadi sekarang ini air sirih ini akan kita didihkan di tenggorokan untuk mengeluarkan semua penyakit batuk yang gatal-gatal di tenggorokan ataupun yang terasa perih ataupun dahak yang di tenggorokan dengan air sirih ini. Jadi sekarang caranya begini ya teman-teman. Pertama-tama air ini akan kita masukin ke mulut, setelah itu kita didihkan. Caranya seperti ini. Nah, jadi seperti itu caranya, kita ulang lagi seperti ini. Jadi kita teruskan seperti ini sampai air 1 gelas ini habis. Jadi kita ulang lagi dengan cara yang sama seperti ini. Jadi hasilnya akan terlihat di dalam piring ini. Jadi saya sebagai contoh saja menunjukin kepada teman-teman, tidak begitu saya teruskan air ini sampai habis. Sebenarnya air ini akan tetap saya teruskan sampai habis, tapi teman-teman pastinya sudah mengerti dengan cara-cara yang saya bagikan sekarang ini. Nah, jadi kita gunakan sekali lagi dengan cara seperti ini ya teman-teman.
Kita masukin ke mulut sebanyak berapa kita sanggup, lalu kita didihkan. Nah, jadi ini yang di dalam piring ini teman-teman, penyakit yang keluar dari tenggorokan saya sendiri, dari batuk saya sendiri. Karena saya sekarang ini kebetulan lagi batuk, kurang sehat juga. Karena saya lagi batuk, jadi sekalian saya mengobati diri saya dan berbagi pengalaman dengan teman-teman. Bisa teman-teman bedakan air sirih yang seperti ini dan air sirih yang sudah kita gunakan. Jadi air sirih yang baru dengan air sirih yang sudah kita gunakan itu berbeda teman-teman. Kenapa berbeda? Karena penyakitnya telah keluar mengikut di saat kita menggurah dengan air daun sirih tadi. Oke teman-teman, jadi hanya itu saja dulu yang dapat saya bagikan kepada teman-teman. Sekiranya bermanfaat, jangan lupa like, subscribe, aktifkan juga lonceng notifikasinya agar teman-teman selalu mendapatkan update video terbaru dari channel Adris Kumbang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.